Halo Mams, jumpa lagi bersama saya Dini Hidayati di live Instagram yang berkolaborasi dengan Pure Kids. Nah, sebagai informasi, live sore hari ini sudah menerapkan protokol kesehatan yang berlaku ya. Semoga kita semua selalu diberi kesehatan, amin. Tapi Mams, jangan lupa untuk selalu taat dan jaga prokesnya. Apalagi nih buat Mams dan para orang tua yang mobilisasinya mungkin masih cukup tinggi, baik di dalam maupun di luar rumah. Jangan sampai nanti kita pulang malah membawa virus ya. Ditambah lagi di musim pancaroba seperti sekarang nih, sebentar panas, sebentar hujan. Pastilah kita juga, apalagi anak-anak nih, jadi sangat gampang terkena batuk pilek. Karena batuk pilek bukan cuma datang dari virus aja ya, tapi alergi juga bisa jadi penyebab munculnya batuk dan pilek. Nah, Mams, kita sebagai orang tua pasti khawatir banget lah ya kalau misalnya anak itu sudah mulai nggak enak badan. Pasti anaknya jadi cranky banget karena tidurnya nggak nyenyak. Kemudian makan juga nggak berselera, bahkan main juga jadi nggak ada semangatnya gitu. Nah, kalau kita udah mulai nih menghadapi gejala tersebut, langsung kita sebagai ibu nih puter otak untuk bisa meredakan batuk pilek. Biasanya ada berbagai cara yang bisa dilakukan. Salah satunya adalah dengan terapi uap. Jadi Mams, ternyata uap hangat yang terhirup itu bisa mengencerkan dahak. Jadi bisa juga membantu melegakan pernapasan si kecil. Nah, untuk membahas bagaimana kita bisa mengatasi batuk pilek tanpa obat pada anak, aku mau mengundang dulu nih expertnya. Ada dokter anak favorit kita semua, ada dokter Ardi Santoso yang sudah ada bergabung di layar sana. Halo dokter Ardi. Halo dokter Ardi. Sambil menunggu. Halo, selamat sore, Mami Dini. Nah, buat teman kumparan yang mau bertanya ke dokter Ardi, karena boleh ya, bisa ya, karena dan aku juga punya Rp750.000 untuk 3 orang yang pertanyaannya paling menarik yang nanti akan kita bacain dan dijawab langsung. Jadi ramaikan kolom komentar live kita sore ini dengan pertanyaan kreatif dan paling relevan. Oke, aku mau menyapa lagi nih dokter Ardi, tadi belum kedengeran suaranya. Halo dokter Halo. Ardi, dok. Halo, selamat sore, Mami Dini. Ya, belum masuk suaranya ya. Belum masuk suara saya. Selamat sore dok. Halo, selamat sore. Selamat sore. Mungkin moms and dad di rumah, parents juga yang sekarang nih udah mulai bergabung, sambil menunggu aku bisa mendengar suara dokter Ardi, bisa mulai nih ketik-ketik ya. Say hi boleh, mulai juga mengajukan pertanyaan, siapa tahu kondisi di rumah sedang ada yang batuk pilek anaknya. Langsung aja di list pertanyaannya, nanti biar dipilihkan oleh tim kumparan supaya bisa dibacakan dan dijawab langsung oleh dokter Ardi. Halo, Karena selamat sore. ini Halo, sore dok. selamat Apa? sore, Mami Dini. Halo. Senang sekali akhirnya bisa terdengar suaranya dokter Ardi yang meneduhkan. Aku senang banget dokter Ardi. Sehat ya dok? Alhamdulillah, sehat. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Oke, aku langsung aja deh dok mau tanya ke dokter Ardi ya. Oke. Ngasih bridging soal batuk pilek. Gini dok, Hmm, anak-anak hmm. kan terawan ya kena batuk pilek gitu, bahkan jauh lebih rentan dari orang dewasa. Nah sebetulnya apa sih dok penyebab utamanya secara umum gitu kenapa anak-anak itu bisa terkena batuk dan pilek? Oke, jadi penyakit infeksi saluran pernafasan itu dengan gejala demam, pilek, batuk itu memang sering kita jumpai ya sehari-hari pada anak-anak itu. Penyebabnya sangat banyak sekali, bisa karena alergi, bisa karena bakteri, bisa karena virus, ya kan? Bisa karena perubahan cuaca yang seperti sekarang ini, karena climate change ini ya, perubahan iklim dari suhu yang dingin ke panas yang nggak jelas ini, akhirnya membuat daya tahan tubuhnya si anak turun, akhirnya muncullah gejala-gejala dari batuk,
dan pilek. Seperti itu. Oke. Jadi banyak sekali sebetulnya penyebabnya ya dok ya, termasuk tadi dokter menyebutkan ada alergi, ada juga batuk karena virus. Aku pernah dengar juga nih dok, batuk karena makanan. Apakah ada gejala yang membedakan keduanya dok, antara batuk yang alergi dengan batuk yang memang virus gitu? Sebenarnya kalau penyebabnya karena alergi, tentu harus ada pencetusnya. Hmm. Karena alergi ini adalah suatu yang berulang dan akan kambuh kalau ada pencetusnya. Pencetusnya bisa makanan, bisa aktivitas yang berlebihan, perubahan cuaca juga bisa. Jadi ada pencetusnya. Kalau Oke. karena virus, ini sebenarnya kita sering mendengar ya, mayoritas anak-anak yang batuk pilek itu yang disebut common cold atau kalau bahasa medisnya itu selesma itu disebabkan karena virus. Jadi Oke. ada sekitar 100 sampai 200 jenis virus yang bisa menyebabkan terjadinya selesma ini. Jadi banyak, makanya kadang-kadang anak itu sering sakit. Bukan karena daya tahan tubuhnya yang turun, tapi karena yang dihadapi ini banyak. Karena Oke. udara ini kan banyak dengan virus. Apalagi penyebabnya selesma ini banyak, bisa sampai 100 sampai 200 virus. Seperti itu, Oh, Mami Dini. nah itu 100 sampai 200 virus dok. Ya, Bisa nggak sih maksudnya anak itu dalam waktu tertentu ganti-gantian gitu tipe virus dari 1 sampai 100 itu kena semuanya ke satu anak itu bergantian, memungkinkan nggak sih kayak gitu dok? Atau bisa, memungkinkan. Makanya, oke oke. bisa. Makanya kadang-kadang ada tuh anak yang sering sakit. Kok anak saya sering sakit? Jadi kalau dia sering batuk pilek, itu bukan berarti dia daya tahan tubuhnya yang turun atau rendah. Bisa jadi karena memang dia lagi fighting nih, lagi bertempur dengan tadi virus-virus yang banyak gitu. Jadi gantian dia fightingnya gitu. Oke oke. Nah ini aku juga ada pertanyaan dok. Sekarang kan anak-anak nih udah banyak yang mulai sekolah juga ya. Kira-kira mobilitas itu apakah mempengaruhi mobilitas di luar rumah ya dok ya? Apakah menjadi penyebab batuk pilek pada anak juga dok? Bisa, karena perubahan cuaca ya. Kita kan menghadapi climate change yang perubahan suhu yang ekstrim ini dari yang panas ke dingin. Banyak debu, di luar sana juga kita mungkin ketularan mungkin sesama teman atau jajan sembarangan mungkin ya. Bisa jadi menyebabkan terjadinya batuk pilek pada anak. Bisa banget. Oke oke. Apalagi kita masih pandemi ya, virus corona masih banyak juga kan. Ya, ya. Nah, dok, tadi dokter menyebutkan bahwa salah satu pencetus batuk pilek adalah virus yang variannya ada 100 sampai 200 gitu ya. Nah, Iya, anak memang sudah mulai usia sekolah, udah mulai tatap muka. Biasanya kalau udah ada yang sakit satu nih, bisa jadi menyebar juga tuh kan, Dok ya. betul. Apakah masih virus itu berterbangan di udara, menempel di baju sehingga dibawa pulang juga atau seperti apa sih, Dok? Iya. Ya seperti halnya virus ya, dia itu hidupnya ya di udara, terbang-terbang gitu ya. Nempel di baju, nempel di debu mungkin. Hmm. Partikel-partikel di udara ini kan banyak. Seperti halnya virus lah ya, virus COVID juga kayak gitu sama lah prinsipnya. Jadi di udara ini kan sangat lingkungannya kan sangat banyak dengan virus dan bakteri. Makanya anak-anak harus kita jaga baik-baik pernafasannya biar dia nggak mudah batuk dan pilek. Oke, nah kalau dari sisi medis sendiri nih dok, kira-kira normalnya batuk dan pilek pada anak-anak itu terjadi dalam periode berapa hari, itu baik durasinya maupun frekuensinya tuh berapa banyak sih dok? Masih bilang, oh ini normal nih gitu. Harusnya nggak lebih dari 7 hari. Oke. Harusnya dalam waktu 7 hari itu tubuh sudah, apalagi kalau disebabkan karena virus ya, harusnya tubuh sudah bisa mengcounter infeksi, tubuh bisa bisa mengatasi infeksi virus tersebut. Karena Hmm, kalau penyebabnya virus, mayoritas dengan daya tahan tubuh yang baik, istirahat yang cukup, dan makanan yang adekuat, pasti dia akan sembuh sendiri ya. oke. Lalu kalau apa namanya, kalau berapa lamanya, mungkin tidak lebih dari 3 bulan ya. Maksudnya itu dalam kurun 3 bulan sekali itu masih oke. Tapi kalau dia lebih dari sekali dalam 3 bulan, itu ya terlalu sering ya buat anak ya. Jadi kok Oke. sebulan sekali, 2 bulan sekali, itu terlalu sering. Paling tidak 3 bulan sekali untuk anak-anak. Berarti setahun, ini kayak ini ya Empat dok ya, kayak kali. peran 4 kali. Tapi harusnya sih 6 Harapan kita seperti itu. lebih. Harapannya.
Oke. Nah, tadi dokter juga sempat menyebutkan bahwa salah satu penyebabnya alergi dan alergi itu bisa dicetuskan oleh makanan juga ya, Dok ya. Mungkin Ya. dokter kasih penjelasan gitu, makanan-makanan seperti apa sih atau kandungan makanan apakah mengandung alergen apa yang bisa secara umum itu biasanya mencetuskan batuk dan pilek juga. Oke, kalau alergi itu sifatnya sangat individual sekali. Jadi tiap anak itu berbeda. Ada Mm-mm. anak itu yang alergi dengan makanan A, tapi yang anak yang satu tidak alergi dengan makanan A ini. Oke. Jadi sangat berbeda. Tapi commonly biasanya tersering adalah makanan-makanan yang snack biasanya ya. Mungkin permen atau mungkin makanan-makanan yang terlalu manis itu bisa memicu terjadinya alergi. Tapi Dan pada prinsipnya tiap anak beda-beda. Oke, dan sebenarnya faktor keturunan alergi ayah ibu juga perlu dilihat ya dok ya. Pasti kalau alergi ayah ibu peranannya genetik sangat berperan. Iya, iya. Karena anakku ini kan sekarang usia 4 bulan dan 4 tahun nih dok. Kebetulan Oke. kemarin dia baru aja menunjukkan gejala batuk pilek gitu. Tiba-tiba aja dari yang sehat terus tiba-tiba malam kok dia mulai mulai apa hidungnya mulai berair, besoknya mulai batuk-batuk. Dulu memang dibilangnya oh alergi debu gitu atau alergi dingin, tapi padahal juga anaknya main di rumah. Jadi ini pertanyaannya sebenarnya dari aku pilih gitu. Ini sebagai orang tua ya dok ya, kalau misalnya anak udah sakit tuh kan bawaannya aku sih ya biasanya cepat panik gitu, mau buru-buru pengennya periksa ke dokter aja pokoknya, jangan sampai ini sakitnya keterusan. Nah tapi sebetulnya kan ada waktu tunggu ya dok ya, kapan sih baiknya Ya. waktu untuk oh ini waktunya anak sudah harus dibawa ke dokter saat muncul gejala, atau memang batuk pilek itu ada waktu tunggunya nanti mereda sendiri atau misalnya sudah mulai intens baru dibawa ke dokter. Iya. Jadi ketika kita menjumpai anak kita batuk pilek, kita bisa memberikan terapi di rumah, home treatment, ya kan? Bisa menggunakan terapi uap atau inhalant Mm-mm. ataupun penurun panas bila dia panas. Kalau Oke. terjadi tanda-tanda batuknya semakin intensitasnya semakin meningkat, apalagi disertai panas yang tinggi, sesak, nggak usah menunggu 7 hari, harus Mm-mm. segera dibawa ke dokter. Karena kenapa kok 7 hari? Harusnya 7 hari dengan home treatment, kalau memang penyebabnya virus, daya tubuhnya bagus, harusnya dia bisa pulih. Gitu. Oke, oke. Nah, aku juga pernah baca ya dok ya bahwa sebenarnya kalau penyebab selesma karena virus itu ya tadi dokter sebutkan sembuh sendiri gitu setelah 3 atau 4 hari, Iya, minimal di 7 hari ya dok ya. Nah, ini sebagai dokter tadi menyebutkan home treatment sebagai pertolongan pertama gitu ya, langkah pertama supaya kita sebagai orang tua nih nggak panik. Nah, apa aja sih dok sebetulnya cara yang efektif bisa dilakukan orang tua di rumah supaya si gejala batuk pilek ini bisa segera mereda dan nggak keterusan gitu sakitnya? iya, batuk pilek ini biasanya kan gejalanya kan hidungnya mampet, Hmm. beler, ya kan? Jadi nafas itu nggak lega. Jadi paling tidak itu kita harus segera memberikan pertolongan supaya anak ini nafasnya jadi lega, biar plong, lendirnya bisa lebih cair, biar dia mengganggu aktivitas. Itu Mm-mm. salah satunya bisa menggunakan terapi uap, terapi inhalant bisa. Kita menggunakan mungkin eukaliptus atau bahan-bahan tertentu yang bisa melegakan pernafasan, mengencerkan dahak supaya pernafasannya juga lebih nyaman buat anak-anak. Itu yang pertama harus kita lakukan. Oke, nah dokter kebetulan sedang menyebutkan terapi uap ya dok ya. Sebetulnya berarti manfaat dari terapi uap sendiri di rumah itu tadi selain mengencerkan dahak, dia juga bisa membuka saluran pernafasan ya dok ya. Mungkin ada Iya, nggak sih manfaat lain yang aku belum tahu gitu tentang terapi uap itu sendiri? terapi uap itu sebenarnya efeknya sangat banyak. Jadi membuat nyaman ya, nyaman buat di anak dan di lingkungan sekitarnya termasuk kita orang tuanya. Manfaat yang untuk anak pasti ya melegakan pernafasan, mengencerkan lendir, membantu hidungnya lebih plong. Uapnya yang hangat itu membuat tubuh anak juga lebih nyaman. Jadi walaupun dia batuk pilek, tapi dia bisa lebih segera nyaman, nafasnya terbebas dari lendirnya. Orang tua juga gitu, yang di sekitarnya ikut menghirupkan, jadi pasti dia akan lebih rileks, lebih santai,
lebih nggak panik, lebih tenang, lebih nggak kemerungsung menghadapi anak yang batuk pilek. Seperti Oke. itu, Mami Deni. Nah, Dok, sebetulnya kalau di rumah kita kan pertolongan pertama home therapy. Gimana sih Dok sebenarnya caranya Oke. untuk melakukan terapi uap di rumah yang betul? Karena kalau aku biasanya ngelihat mama-mamaku dulu ya, pakai air panas ditaruh di bak mandi gitu atau di air mendidih di mangkok, terus nanti ditutupin handuk tuh Dok kepalanya gitu. Terus uapnya dihirup. Hmm. Apakah cara seperti itu udah efektif atau ada cara lain, Dok? Boleh sih, cara itu boleh juga, tapi sekarang udah banyak ya caranya. Jadi salah satunya bisa dengan bahannya ini bisa kita teteskan di bajunya si anak, diteteskan di bantalnya mungkin, atau di sapu tangan, atau kalau punya diffuser juga bisa dipakai di diffuser, atau tadi air panas, dihirup udaranya boleh, asal nggak diminum aja. Jadi pokoknya kita hirup udaranya. Kan kita Oke. meminimalkan untuk tidak dioles di kulit secara langsung karena nanti jadi masalah baru lagi kalau sampai iritasi di kulit. Seperti Iya, itu. iya. Termasuk juga nih Dok, sebenarnya setiap hari di rumah aku selalu pakai diffuser atau humidifier, tapi aku tambahkan harum-haruman gitu. Nah, Oke. kira-kira uap itu boleh nggak sih untuk bayi? Aku kan kebetulan ada bayi 4 bulan ya. Boleh nggak diteteskan misalnya essential oil atau apa gitu Dok? Minyak kayu putih Es misalnya atau apa? Ya, essential oil ataupun eukaliptus ya, biasanya yang kita sering pakai adalah itu eukaliptus itu semuanya aman untuk bayi. Oh, Aman oke. banget, apalagi untuk anak-anak, untuk bayi yang lagi batuk dan pilek. Itu bisa dipakai, bisa dioles apa diteteskan di baju, di sapu tangan, di diffuser, aman. Eukaliptus untuk terapi inhalasi, terapi uap ini aman. Oke, nah tadi dokter juga sempat menyebutkan eukaliptus ya atau minyak esensial. Aku nih pernah Iya. sebuah jurnal yang membahas kalau minyak esensial eukaliptus itu bisa menghambat potensi terpapar COVID-19. Sebetulnya apa sih dok yang terkandung dari eukaliptus ini yang bisa berkhasiat seperti itu? Iya, jadi ada penelitian yang sudah dipublish di BMC Immunology Journal itu bahwa kandungan dari eukaliptus yaitu eukaliptol 1,8 eukaliptol itu bisa menghambat apa namanya penyebaran dari infeksi COVID-19. Ada penelitiannya, tapi ini tentu perlu penelitian empiris yang lebih lanjut. Tapi yang jelas dari kandungan eukaliptol ini memang dia bisa sebagai antioksidan ya. Dia antioksidan, bisa sebagai antivirus, antibody, dan antiinfeksi. Sehingga diharapkan disinyalir ini bisa menghambat penyebaran dari virus COVID-19, virus corona tersebut. Oke, Dari nah kandungan eukaliptus tadi. Oke, dok, kalau sekarang tuh kan lagi tren juga ya, essential oil macam-macam gitu. Nah, aku sebagai ibu gitu, apa sih yang harus aku perhatikan ketika misalnya memilih essential oil yang aman untuk di-diffuse di kamar anak gitu misalnya. Karena sekarang kan apakah pakai yang pure eucalyptus atau sebaiknya kandungannya tidak terlalu konsentratnya tidak terlalu tinggi supaya tidak terlalu tajam, atau misalnya ada kandungan lain nggak yang perlu aku perhatikan? Intinya harus pakai yang kalau saya sih lebih suka yang mengandung eukaliptus ya, karena kan ini manfaatnya sangat banyak sebagai antioksidan, antivirus, untuk daya tahan tubuh dia banyak. Jadi pilih yang mengandung bahan eukaliptus ini. Yang kedua, pilih produk yang sudah berlabel BP POM ya, karena ini penting banget BP POM. Jadi jangan sampai dan diproduksi dari perusahaan farmasi yang bisa dipercaya gitu. Jadi jangan asal menggunakan dan lebih memilih yang non apa saya kebetulan nggak begitu suka dengan produk-produk yang langsung diteteskan atau digunakan di permukaan kulit karena Oke, kulit anak ini sangat sensitif sekali kan, ya. takutnya nanti malah membuat iritasi, malah bikin masalah baru. Jadi pilihlah yang nggak diteteskan atau dioleskan di permukaan kulit, tapi bisa di diffuser, di air panas, atau diteteskan di pakaian, atau di sapu tangan, atau di bantal. Seperti Hmm. itu. Oke, nah ini kalau soal kita lagi bahas minyak esensial ya dok ya. Eukaliptus itu Oke. kan
memang jadi andalan buat ibu-ibu kayak aku nih, apalagi yang ada anak toddler, ada bayi. Dan ada satu lagi dok yang populer juga sebenarnya di karangan ibu-ibu tuh selain eukaliptus, apa namanya, ada peppermint. Nah sebetulnya keunggulan dari masing-masing essential oil ini mana sih dok yang paling efektif untuk mengatasi pilek pada anak? Karena macam-macam oil kan juga fungsinya beda-beda ya dok. Apa sih eukaliptus lebih tepat gitu buat anak batuk pilek? Karena kandungannya eukaliptus tadi memang banyak, dia antioksidan yang sangat tinggi. Jadi kalau untuk terapi sebagai anak yang batuk pilek tuh dia bisa mengencerkan lendirnya, Oh, ya jadi kan bisa. ya dok ya. Kenapa? Jadi yang utama dari eukaliptus itu kenapa dia lebih unggul karena memang antioksidannya sangat tinggi ya dok ya. Yes, betul. Antioksidannya sangat tinggi. Dia bisa mengencerkan lendir, mempelongkan mampetnya pilek, jadi pernafasan lebih lega. Dia ada membantu juga berperan dalam proses antibodi juga ya, dan antivirus juga dia. Ini aku dari tadi sebenarnya sambil nunggu-nunggu, aku kan rasa-rasanya kayak, aduh ini udah mulai nggak enak nih gitu. Aku ini juga ngecek-ngecek nih di Pure Kids. Sebenarnya di sini kalau aku lihat ya, karena dokter tuh juga bilang eukaliptus, komposisi utamanya itu eukaliptus oil yang paling besar 8%. Kemudian ada minyak kayu putih, ada clove oil dan macam-macam. Jadi sebenarnya pas banget nih kalau dokter menjelaskan. Nah, si Pure Kids Inhalant ini juga memang efektif untuk melegakan hidung yang tersumbat karena pilek atau flu. Karena dia memang bekerja langsung di saluran pernapasan. Dan si Pure Kids ini dok, aku sekalian ke mama-mama di sana, ada 3 varian, ada original, ada lemon, ada geranium, dan ternyata memang lengkap semua kandungan yang tadi Dokter Ardi sebutkan, mulai dari eukaliptus, kemudian ada minyak cengkeh, ada dementolized oil, dan semuanya ada di Pure Kids Inhalant Decongestant Oil. Yang aku suka, sebenarnya boleh nggak sih dok, aku nih mamanya pakai, apa cuman memang lebih efektif buat anak-anak? Soalnya wangi aku suka, dari tadi aku sniff-sniff gitu. Boleh dong, biar lebih rileks, biar lebih nggak stres ya kan, lebih rileks, lebih tenang. Jadi menghadapi anak sakit itu kita juga jadi lebih nyaman gitu. Boleh, boleh. Iya, Silakan. iya. Oke, jadi sebenarnya kalau menghadapi anak flu, batuk dan pilek itu yang harus ditenangkan bukan cuma anak, tapi juga mamanya ya dok ya, biar nggak panik gitu. Betul. Kadang kayak malam kalau anak lagi flu, lagi batuk pilek, tidurnya kan nggak nyenyak, si ibunya orang tua jadi ikutan begadang gitu. Nah ini juga mungkin bisa di-diffuse di kamar, seruangan, bareng-bareng kita cium jadi lebih rileks juga, lebih kalem gitu dalam menghadapi hari-hari peluk anak tadi gitu ya. Nah ini aku sekalian mau nanya nih dok, apakah ada efek aromaterapi memang sepengaruh itu dok untuk meredakan batuk pilek pada anak? Karena sebelum sesi ini ya, aku pikir kayak kalau diffuse atau humidifier gitu, aku pikir ya untuk menyegarkan aroma ruangan aja gitu. Tapi ternyata memang ada fungsi lain untuk meredakan batuk pilek. Iya betul, aromaterapi itu sangat efektif untuk anak batuk, mengatasi batuk pilek. Karena seketika anak batuk pilek itu dia butuh pertolongan segera untuk mengencerkan lendirnya, untuk membuat nafasnya lebih plong dan merasa lebih hangat. Dan terapi apa namanya? Terapi uap itu bisa membantu supaya pernafasan lebih lega, nggak mampet hidungnya, jadi nggak cranky, nggak rewel lagi, pernafasan Ya, lebih lega, lendirnya bisa lebih encer, jadi lebih nyaman, lebih cepat beraktivitas kembali, makannya jadi lebih enak, akhirnya lebih pulih lebih cepat. ya, ya, setuju dok. Dan sebenarnya tadi ya kita ulang-ulang, bukan cuma anak-anak aja dok yang kalau menghirup Ya. aromaterapi itu bisa meredakan hidung mampet. Karena selain dipakai buat terapi uap nih, si Pure Kids ini juga inhalant decongestant oil ini juga biasanya aku oles tuh bukan cuman aku oles juga mesti di baju, bukan cuma di diffuse ya, di baju, di bantal, di selimut. Jadi aku anak-anakku gitu jadi tidurnya bisa lebih nyenyak. Nah, karena aku sebar di bantal, aku juga kan ikut menghirup gitu. Jadi rasanya tuh pernapasan tuh enak gitu, lega banget. Dan selain itu nih dok, aku sekalian mau share sama moms yang sedang nonton, karena mobilitas di luar kan memang juga aku cukup padat ya. Jadi kalau misalnya kita keluar nih bisa digunakan di masker daripada mencium aroma-aroma yang gak enak di luar. Jadi tinggal oles aja di masker. Nah itu juga bisa melegakan pernafasan. Sama menurut aku sangat penting nih dok, karena kita diffuse itu menghindari penggunaan oil atau krim yang oles ya.
tadi kan Dokter Ardi juga menyebutkan bisa menimbulkan masalah baru pada kulit si kecil Betul. yang sensitif gitu ya. Nah, diffuse ini juga menurut aku jadi penting karena anak-anak di bawah usia 5 tahun atau apalagi masih bayi itu terapinya untuk menghindari intervensi penggunaan obat. Iya nggak sih dok? Iya, kita meminimalkan penggunaan obat. Jadi untuk home treatment kan bisa kita berikan ini gitu loh. Kan nggak, Oke, apalagi kalau penyebabnya virus kan. ya iya. Nah dok, ini kan essential oil itu kan sifatnya untuk penggunaan dari luar ya dan nggak bisa Ah, dikonsumsi. Sebetulnya ada nggak sih dok efek samping dari penggunaan essential oil ini dalam jangka panjang? Essential oil ini aman, tidak ada efek jangka panjangnya, aman, terutama yang kandungan eukaliptusnya juga aman untuk bayi maupun untuk anak-anak itu aman. Bisa sebagai solusi di rumah ketika anak kita lagi batuk dan pilek. Bisa Oke. dipakai. Dokter Ari menjawab amannya tuh kayak ada garis bawahnya aman gitu. Karena memang tidak Aman. konsumsi langsung ya dok ya. Dan ini boleh dipakai dari bayi usia berapa dok? Bisa Kalau sampai 3 bulan, terapi uap gitu. bisa 3 bulan ke atas bisa. Oh bisa ya Atau tiga. kalau bisa. Kadang kan bayi tuh suka kadang-kadang tuh ada bunyi kayak apa grok-grok lendir. Grok-grok. Itu juga bisa ya dok ya membantu ya. Bisa membantu mengencerkan lendir, melegakan pernafasan, bisa banget, bisa. Nah kebetulan aku ingat kemarin temanku tuh cerita anaknya itu kan umur 2 tahun. Ternyata awalnya batuk pilek terus batuk-batuk malah jadi sesak napas dan arahnya ke asma. Nah, sebetulnya Hmm. terapi uap ini aman nggak sih dok untuk digunakan pada saat nafas anak tuh berbunyi dan buat anak yang memiliki penyakit asma? Aman, jadi aman, essential oil itu aman, apalagi yang mengandung eukaliptus. Tadi kan sudah saya sampaikan, salah satu kandungan manfaat dari eukaliptus adalah antioksidannya. Dia Hmm. bisa untuk sebagai memperbaiki dari infeksi saluran pernafasan atas, terutama yang asma, mengencerkan dahak. Jadi tumbuhan lendir di dalam saluran pernafasan itu bisa dibantu supaya lebih encer dan lebih keluar lebih cepat. Jadi anak-anak nggak akan sesek, terutama anak-anak yang asma. Itu bisa untuk bantuan dia supaya nggak lebih parah seseknya. Ya, aku 2 malam lalu dok kebetulan aku yang 4 tahun kan tadi aku cerita ya dia lagi memang pas batuk pilek tengah malam itu lagi tidur dia bangun batuk-batuk sampai nangis mungkin karena tidurnya kan Hmm, ya dok ya terus juga dia iya. nggak bisa lendirnya napasnya juga mulai mampet gitu akhirnya aku peluk mulai tidur. Cuma memang napasnya agak narik. Nah, aku pakai nih si Pure Kids ini, terus aku deketin ke hidungnya gitu, instead of Hmm, di itu ya, di diffuse ya, dideketin gitu. Jadi dia napasnya juga mulai lebih terbuka gitu saluran napasnya. hmm. Sebenarnya senang banget karena mendapat validasi dari dokter bahwa penggunaan essential oil ini aman gitu. Nah, selain memang aman dari efek samping nih dok, penggunaan Pure Kids Inhalant Decongestant Oil ini juga nggak perlu nih di roll langsung ke hidung. Aku pakai tadi kan cuma di apa dideketin gitu biar uapnya keluar. Dan karena kalau dioles tuh kan bisa menyebabkan iritasi. Dan ini juga Mams, aku sekalian sharing. Satu lagi yang penting buat aku adalah ini praktis banget, apalagi buat ibu-ibu ya, yang anaknya lebih dari satu gitu, satu pegang satu ini sangat butuh Pure Kids Inhalant Decongestant Oil yang gampang banget dibawa-bawa. Karena ukurannya juga dia kecil banget, jadi kalau dikantongin nggak apa orang tuh juga nggak ngeh gitu. Karena ukurannya kecil, bisa dikantongin di mana aja, bisa ditaruh di pouch kecil dan nggak akan menuhin tas juga. Dan Pure Kids ini diproduksi di perusahaan farmasi dan sudah bersertifikat halal. Jadi penting, udah aman, praktis, juga halal. Ini aku senang banget sih pembahasannya dari si kecil ini aja nih botol ini jadi kemana-mana. Tapi tenang aja, moms dan parents semua yang sedang nonton, aku nggak lupa karena seperti yang sudah aku janjikan tadi di awal akan ada hadiah senilai total Rp750.000 untuk 3 orang penanya terbaik pada hari ini. Mungkin dari tadi nih sebenarnya dok udah muncul nih pertanyaan banyak dan tim aku juga lagi milihin dari tadi. Para mom sudah gatal banget buat nanya sama dokter. Terus aja ngetik pertanyaan menarik ya di kolom komentar. Nah mungkin sambil dipilihin sebentar aku coba bacakan ya. Dok aku izin ya dok ya membacakan pertanyaan dari moms yang sudah bergabung. Pertanyaan pertama dari @widijl.
Dok, mana sih yang lebih efektif menyembuhkan batuk pilek pada anak, misalnya spray atau inhalasi? Dan untuk penggunaan essential oil itu lebih baik diuapkan atau dioleskan pada area badan. Sebenarnya kalau dari tadi ngikutin juga udah tahu ya jawabannya ya, yang dioleskan atau enggak ya. Silakan Dokter Ardi. Iya, yang lebih efektif tentu yang dioleskan ya. Misalnya nggak dioleskan langsung di kulit ya. Intinya kan butuh yang cepat, jadi yang dioleskan, diteteskan di baju, atau dipakai diffuser bisa, atau pakai di air panas juga bisa. Itu is okay sih. Intinya pokoknya butuh yang lebih cepat melegakan pernafasan pada anak. Nggak pakai Oke. ribet. Nah, tadi selain ditetes-tetes di baju, sebetulnya ketika diuapkan itu, Dok, ada nggak aturan misalnya suhu airnya harus berapa gitu? Karena mungkin takutnya merusak apa namanya kandungan dari si essential oil tadi. Oke, jadi intinya pokoknya cara penggunaannya ya. Jadi penggunaannya itu apa namanya? Dia pakai air panas atau diteteskan langsung di dalam itu ya di permukaan baju. Jadi nggak perlu yang terlalu, nggak usah langsung didekatkan terlalu dekat gitu kalau pakai air panas. Takutnya nanti malah melepuh atau malah jatuh ke dalam baskomnya itu. Iya, Ya, benar. ya untuk anak-anak usia 3 bulan sampai 2 tahun mungkin bisa diberikan 3 sampai 7 tetes lah oilnya itu. Ya, Tapi sampai. kalau lebih dari 2 tahun bisa 8 sampai 12 kali tetes gitu. Nah, Jadi buat bisa macam-macam. anak besar gitu, Dok ya. Misalnya dia udah bisa nih apa terapi uap gitu. Berapa lama sih dalam satu satu kali sesi? Apakah 5 menit, 10 menit, Oke. 10 menit? Nggak ada aturan spesifik berapa lama, yang penting ketika dia lagi mampet-mampetnya, Mm-mm. langsung diberikan itu. Oke. Dalam kondisi mampet-mampetnya, dia langsung diberikan, langsung di dalam itu bisa. Setelah itu tinggal dilanjutkan pakai diffuser aja. Atau Oke. kalau dia sudah dengan langsung di baskom panas, tadi sudah pelong, bisa dilanjutkan diteteskan di baju atau di bantalnya, biar dia bisa istirahat lagi. Jadi Ya. nggak ada yang harus terus-terusan di depan gitu, nggak ada. Oke. Baik, semoga menjawab ya, Mams Widi ya. Aku mau lanjut ya, Dok. Izin ke pertanyaan Iya. kedua. @sherelia_Chandra. Dok, apakah penggunaan essential oil itu harus menyesuaikan dengan gejala pada anak? Apakah bisa Hmm. digunakan pada anak yang mempunyai masalah alergi kulit? Silakan, dokter. Essential oil nggak bisa dipakai pada anak-anak yang alergi kulit karena apa namanya solusi buat anak-anak yang alergi kulit, karena kalau essential oil ini nggak dioleskan kan dia lebih nggak beresiko alerginya kambuh ya. Jadi kalau yang kulitnya sensitif beresiko alergi bisa dipakai, diteteskan di baju, pilih yang bisa dipilihkan diteteskan di baju, di diffuser dan yang lainnya. Jadi malah lebih efektif untuk anak-anak yang punya apa namanya alergi kulit karena nggak perlu kontak dengan kulit secara langsung. Iya, malah jadi solusi ya, Dok ya. Tadi Solusi, iya. apakah harus menyesuaikan dengan gejala anak? Mungkin gini, sebelum batuk pilek kadang cuman napasnya terasa panas, belum ada meler, belum ada batuk, tapi baru napasnya panas, itu apakah boleh dimulai? Atau ketika anak misalnya, ya anaknya nggak batuk pilek, tapi buat pencegahan aja, itu boleh nggak, Dok? Boleh banget untuk pencegahan. Karena kan untuk supaya nafas ini lebih segar, lebih plong. Apalagi kalau kandungan eukaliptus tadi kan bisa untuk antioksidan ya. Jadi bisa untuk menjaga pernafasan ini lebih baik. Kan udara ini banyak virusnya juga. Eukaliptus juga bisa sebagai antivirus. Jadi untuk sehari-hari pun nggak nunggu anak sakit pun juga boleh. Mau diteteskan di masker juga oke, silahkan. Jadi lebih oke sebelum sakit daripada ketika sakit. Jadi buat pencegahan pun efektif ya, Dok ya. Efektif, iya, betul. Hari ya nggak apa-apa tuh si diffuser nyala terus sambil ditetesin tuh nggak apa-apa ya, Dok ya. Oke. Boleh. Aku lanjut, Dok. Pertanyaan yang ketiga dari @Dina Hilalataya. Wah, namanya cukup panjang. Oke. Anak saya berumur 4 tahun, Dok. Kalau misalnya pilek, nafasnya itu suka bunyi dan saya sering mungkin terapi uap untuk meredakan hidungnya yang tersumbat. Tapi pas sembuh, nafasnya masih suka bunyi. Apakah itu dahak yang belum keluar? Tadi nggak disebutkan usianya ya. Usia 4 Memang,
Oh, 4 tahun ya, oke. Ya. Memang saluran nafas itu memang normalnya kan ada lendir ya. Tapi Mm, pada kondisi-kondisi tertentu, lendir yang harusnya ini cuma sedikit, jadi lebih banyak. Akhirnya jadi kayak bersisa di saluran nafas. mm, Kondisi-kondisi tertentu ini seperti apa? Mungkin ada virus, mungkin ada udara yang dingin, panas, dingin. Jadi dia lebih sensitif, akhirnya produksi lendirnya semakin banyak. Solusinya gimana supaya dia nggak terjadi seperti ini? Ya mungkin butuh tadi ya, ini bisa jadi solusi juga supaya lingkungannya, nafasnya juga lebih bersih, lebih plong, nggak ada lendir yang tersisa, bisa lebih encer, bisa digunakan terapi ini untuk apa namanya, untuk mencegah supaya nggak nafasnya nggak grok-grok, nggak bunyi lagi seperti itu. Nah, ini Essential yang oilnya. dari pertanyaan Mam Dina tadi ya dok ya, kan dia apa namanya udah sembuh tapi udah nggak tersumbat masih ada bunyi. Dokter bilang kan memang di pernafasan itu ada lendir. Nah, Iya. sebetulnya apakah ada tanda-tanda yang harus diperhatikan oleh ibu gitu kalau oh nafasnya ini bunyi masih bunyi yang aman dan masih nggak apa-apa. Atau misalnya oh ini nafasnya bunyi tapi bikin nafsu makannya kurang atau seperti apa sih dok tanda-tanda vital yang harus diperhatikan dari gejala si batuk pilek tadi? Selama nafasnya bunyi, tapi nggak ada tanda-tanda dia kesulitan nafas atau sesak yang semakin bertambah, nggak ada yang sampai dia lemes banget, is okay. Apalagi kalau suara bunyinya hanya ketika tidur aja, ketika dia bangun tidur dia sudah hilang, nah itu is okay. Jadi nggak ada masalah. Tapi ketika nanti dia bangun atau tidur, suaranya bunyi sampai dia nggak bisa nafas, semakin sesak, ada panas tinggi, ya itu harus emergency lah ya, harus segera ke dokter atau ke rumah sakit. Oke, oke, baik. Jadi kalau misalnya lagi tidur itu mungkin ngorok aja nggak apa masih nggak apa-apa ya dok Bisa, ya? bisa, iya bisa jadi. Oke, dok, tadi kan aku memilihkan 3 pertanyaan, tapi sepertinya ini Hmm, pertanyaan lumayan banyak nih dok, karena mungkin memang banyak parents yang relate juga dengan bahasan kita sore ini. Aku izin nambah pertanyaan, boleh ya dok ya? boleh, boleh, boleh. Oke, ini pertanyaan keempat dari @baskaraaji123. Bagi anak-anak dengan riwayat turunan alergi dari orang tua, gimana sih dok cara kita sebagai orang tua untuk memberi perlindungan pada anak yang sering batuk pilek karena alergi? Silakan dok. Ya, untuk anak-anak yang punya bakat alergi, tentu alerginya kan nggak hanya di pernafasan aja. Jadi dia pasti alergi di tempat yang lain. Salah satunya adalah kulit. Jadi pilih kalau mau menggunakan terapi yang tidak ada oles-oles di permukaan kulit, karena untuk meminimalkan reaksi alergi pada kulit si anak. Hmm. Ya, dan pada anak alergi ini kan perubahan cuaca yang seperti sekarang ini kan rentan sekali. Dia butuh yang namanya udara yang seger gitu ya. Jadi essential oil ini, apalagi eucalyptus ini sangat penting banget. Jadi untuk bisa mencegah supaya dia nggak gampang terjadinya batuk pilek, nggak gampang terjangkit sama virus. Dan juga bisa membantu karena antioksidannya yang baik kandungannya, jadi membantu supaya antibodinya, pernafasannya juga lebih baik. Mungkin itu solusi untuk anak-anak alergi bisa dipakai sehari-hari essential oil ini. Iya, iya. Nah, dok, aku nyambung ke soal tadi ya, bahwa dia Pure Kids atau Essential Oil ini memang tidak ditempel langsung di kulit. Iya. Aku kan melakukan dua-dua terapi uap ya, baik yang air panas gitu, kadang di bak masih Oke. nguap-nguap, atau dengan menggunakan si diffuser. Nah, Hmm. uap satu anget, yang satu dingin gitu. Sebetulnya boleh nggak sih dok? Aku pernah lihat soalnya temanku kayak babynya gitu ditaruh dideketin ke uap diffusernya, walaupun tuh uapnya dingin. Itu nggak apa-apa nggak sih dok kayak gitu? Apakah Kalau iya. kalau anget itu boleh, kalau dingin itu nggak boleh terlalu dekat ke hidung atau seperti apa dok? Kalau bayi, hati-hati jangan sampai dia tadi ya, kalau bahasa Jawanya tuh kecemplung, kena luka bakar, kena kena tadi tuh ya. Kalau bayi itu gampang sebenarnya, iya. Kalau bayi itu praktis, tinggal dioles-oles aja di sekitar bajunya, di bantalnya, nggak perlu diangkat-angkat ke dekat Waktu di baskom. Kalau mukanya gitu. nggak perlu, kan dia masih umur 3 bulan, 6 bulan gitu kan,
kasihan juga diangkat-angkat kan, mungkin sambil tidurnya agak lebih tinggi, lebih miring, bantalnya diolesi, atau bajunya juga diolesi, ditetesin, itu sudah cukup. Atau pakai sapu tangan gitu masih oke. Oke. Nah, ini kalau aku misalnya nangkep nih dari jawaban dokter tadi, sebetulnya kalau anak kita atau bayi itu batuk pilek karena virus, itu resepnya dua ya dok ya. Yang pertama adalah kalau bisa kurangi obat, gunakanlah apa namanya essential oil terapi yang memang tidak mengurangi intake obat. Yang kedua resepnya itu sabar. Orang tuanya memang mesti adanya sabar. Kadang itu tuh yang lepas maunya anak nih cepet sembuh, cepet sembuh. Padahal memang itu proses badannya juga beradaptasi ya dok. Oke. Aku lanjut Kan, ya dok ke ya, iya. dokter mau menanggapi dulu. Iya kan nggak semuanya itu harus diatasi dengan obat. Jadi ada kalanya kan obat itu kan nggak harus diatasi dengan, ada kalanya nggak harus diatasi dengan obat. Cukup Iya, dengan yang simpel-simpel aja kan kadang-kadang bisa menyelesaikan masalah. iya. Jadi badan anak juga memang sebetulnya sedang dilatih supaya lebih kuat ya dok. Karena tadi dokter bilang Iya, varian virus ada 100 sampai 200 gitu. Kalau udah iya, lawan yang 1 sampai 10, nanti yang 20 sampai 30 mungkin dia bisa lebih kuat lagi gitu ya dok ya. iya. Oke, aku lanjut ke pertanyaan kelima dok dari @Shelly Wulandari. Dok, gimana sih caranya membedakan batuk pilek bayi karena virus? Mungkin ini Mam Shelly baru bergabung dok di tengah-tengah live kita. Silakan dok. Ya, jadi bedanya sangat tipis antara virus dengan bakteri. Tapi biasanya kalau virus itu dia nggak sampai mengganggu aktivitas anak banget. Maksudnya nggak sampai dia lemes, makan minum masih mau, aktivitasnya juga masih mau. Cuma dia terganggu dengan hidungnya yang mampet, lendirnya yang banyak. Kalau virus bisa seperti itu. Tapi kalau karena bakteri, biasanya dia lebih toksik, lebih kelihatan sakit banget, lesu banget gitu. Tapi pada prinsipnya walaupun karena virus atau bakteri, terapi essential oil ini bisa dipakai untuk pertolongan pertama pada anak supaya anak lebih segera seger lagi karena begitu udah apa namanya pernafasannya plong, hidungnya nggak mampet lagi, harapannya kan dia makan jadi lebih mau, minum jadi lebih banyak, dan daya tahan tubuhnya lebih bagus dan lebih cepat sembuhnya. Iya. Itu. Oke. Semoga menjawab ya Mam Shelly ya. Kemudian ini ada pertanyaan keenam. Izin lanjut ya dok, boleh ya dok? Ini kalian banget Mams dan parents yang baru bergabung juga di tengah-tengah live kita. Selamat datang Mams and Dad semua. Ini pertanyaan keenam dari @Vivianio. Dok, kalau anak sering batuk pilek itu berulang setiap bulan, apakah beresiko ISPA? Terus pemeriksaan apa saja untuk mengetahui anak menderita ISPA? Silakan dok. Jadi ISPA itu kan infeksi saluran pernafasan atas ya. Namanya juga pernafasan atas itu gejalanya pasti demam, pilek, dan batuk. Ya yang Ya. common cold itu ya ISPA gitu loh. Dan Oh, commonly memang ISPA itu disebabkan karena virus yang kita bahas tadi gitu loh. Nggak perlu pakai pemeriksaan yang berlebihan lah selama tidak ada tanda-tanda bahaya kayak seperti panas tinggi, sesak, atau anak nggak mau makan minum. Selama anak masih bisa beraktivitas, masih nggak ada panas tinggi dan tidak sesak, is okay gitu loh. Suatu hal yang sering terjadi pada anak. Karena tadi virusnya ada banyak. Jadi besar kemungkinannya dia bisa berulang infeksi, bisa terulang terinfeksi lagi. Karena yang dihadapi adalah banyak virusnya kan di udara ini. Terpenting kita sudah punya senjata nih di rumah persiapan ketika ini menyerang dan anak-anak terganggu, kita sudah punya senjata biar semuanya bisa teratasi dengan segera. Gitu. nah, tuh dokter bilang harus punya senjata untuk pertolongan pertama. Jadi moms dan ayah ibu semua wajib nih harus punya stok si Pure Kids Inhalant Decongestant Oil. Oke, aku juga mau lanjut lagi nih dok ke pertanyaan ketujuh dari @tika_halilah. Dok, anak saya umur 8 tahun, dia sering banget batuk pilek disertai susah nafas. Langkah apa aja sih yang harus saya berikan ke si anak buat memberikan pertolongan pertama dan meringankan penyakitnya? Silakan dokter Ardi. Kalau saya pertolongan pertamanya mungkin pastikan tidurnya cukup dulu ya. Tapi nggak mungkin tidur cukup kalau nafasnya nggak plong. Jadi pertolongan pertamanya kasih apa namanya suatu terapi yang bisa dioleskan di baju atau di bantal biar nafasnya segera plong. Biar pileknya ini kalau dia pilek dia nggak mampet dan kalau dia batuk lendirnya segera encer gitu.
Dan makan yang bergizi, jangan lupa makan minumnya cukup, terus posisinya ditinggikan dikit biar dia lebih nyaman gitu. Dan beri terapi tadi ya yang lebih bikin anak lebih nyaman, diteteskan di diffuser atau di air panas, baskom, silakan bisa. Pertolongan Oh, pertamanya itu simple. oke, mudah-mudahan bisa dicatat oleh Mams and Dad semua. Ini sebetulnya pertanyaannya banyak sekali dok yang masuk, tapi mudah-mudahan 7 pertanyaan yang tadi aku pilihkan bisa mewakili pertanyaan-pertanyaan Mams lain yang belum dijawab langsung oleh Dokter Ardi. Hmm. Terima kasih untuk jawabannya Dokter Ardi. Semoga jawaban dari ke-7 pertanyaan tadi bisa sekali lagi mewakili pertanyaan Mams lainnya. Oke, aku tadi sudah janji mau punya hadiah Rp750.000 untuk 3 orang pemenang. Aku sekalian umumkan, ini dok, selamat kepada @widijl, kemudian @sherelia_chandra, dan @Dina Hilalataya. Nah, ini 3 penanya pertama yang terpilih. Kalian masing-masing mendapatkan saldo digital sebesar Rp250.000. Tunggu tim kumparan menghubungi kamu ya. Pastikan Instagram kamu tidak dikunci. Oke. Wah, ini sebenarnya rasanya kita baru mulai aja live ya dok ya. Tapi nggak terasa udah 60 menit obrolan kita berlangsung seputar pertolongan pertama untuk meredakan gejala batuk pilek. Seru banget pembahasannya dengan Dokter Ardi. Jadi aku makin paham juga kalau misalnya anak-anak itu mulai batuk pilek itu apa sih pertolongan pertama yang harus dilakukan. Terima kasih Dokter Ardi sudah menyempatkan waktunya untuk ngobrol-ngobrol di tengah kesibukannya. Semoga ada kesempatan lain waktu untuk bisa sharing lagi sama kita ya dok ya. Iya, sama-sama, terima kasih. Nanti aku bertanya-tanya lagi sama dokter. Sehat-sehat selalu ya Siap. dok. Bye. Sama-sama. Oke, dan Moms and Dad semua sebagai orang tua juga, jadi kita no more panic attack saat anak batuk pilek. Karena ada si Pure Kids Inhalant Decongestant Oil yang bisa digunakan sebagai terapi uap yang berfungsi untuk mengencerkan dahak dan juga melegakan pernapasan si kecil. Dan Pure Kids ini juga tersedia dalam 3 varian. Original, lemon, dan geranium yang nggak kalah penting, khasiatnya juga bisa dirasakan oleh orang dewasa gitu. Nah, ini bisa dibeli di e-commerce kesayangan kalian. Aku sebagai ibu-ibu yang sangat suka diffuse essential oil di kamar, aku rekomend sekali si Pure Kids ini. Wanginya juga enak, menyamankan sekali kita sebagai orang tua juga. Terima kasih kepada teman kumparan yang sudah menyaksikan. Semoga live Instagram kolaborasi kumparan bersama Pure Kids hari ini bisa bermanfaat untuk kalian. Saya Dini Hidayati dan seluruh kru yang bertugas pamit undur diri. Bye!